nos traicionó ahora está congelado. Responderán ante las almas perdidas de los muertos. Soma, Eivor, con todo lo que ha pasado, sigues a mi lado. No pienso olvidarlo. Todos necesitamos compañía en los malos momentos. Vamos a por Wigmund. Bien. Mis hombres actuarán cuando las cosas se pongan feas. En lo alto de la colina puedo olerlo. Espero que le gusten las vistas, porque son las últimas que verá. Me hierve la sangre, Eivor. Oigo en el viento las voces de nuestros difuntos, repitiendo el nombre de Wigmund. No saldrá del monasterio con vida. Tengo que ir por el otro lado. Aquí hay un gran botín. Con la ayuda de la tripulación podría...
la batalla! ¡Echadme una mano! ¡Echarme una mano! ¡Ayúdame, ven! ¡Oye! ¡Ven aquí! ¡Hey! ¡Necesito ayuda aquí! ¡Escoria! ¡No! ¡Oye! ¡Ven aquí un momento! ¡Ven! ¡Ayúdame con esto! ¡Echadme una mano! ¡Échame una mano con esto! ¡Oye! ¡Ven aquí! Yeah.
¡Ayúdame, ven! ¡Detenedla! ¿Quiere acabar conmigo para hacerme desaparecer de vuestras mentes? ¡Luchad por mí! ¡Morid por mí! ¡Morid por mí! Esa no es vuelta, Dios. Sus vidas por la rueda. ¿Así funciona esto? Sus vidas no valen nada. No tienen tierras, dinero ni títulos. Mi nombre perdurará. La reputación de una buena persona nunca muere. Pero tu nombre pronto será un insulto. Que lo sea. El dinero que he tenido en vida me dio poder. Si me insultan bajo tierra, me dará más todavía. Aunque muera, mi orden seguirá viva en todas partes. ¡Rendíos! ¡Dadnos lo que nos debéis! El comercio, el dinero, el legado, todo. ¡Rendíos! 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 Si tu infierno existe, me alegro. Deberíamos volver al campamento antes de que pierda los estribos y queme todo esto. Cuidado a partir de ahora. Reconstruiremos las casas y los campos volverán a dar frutos. Pero la confianza tardará en recobrarse. Ahora cuentas con la amistad y la alianza de mi clan, Soma. Se vislumbra el final de la tormenta. Tienes razón. Sé que tienes razón, pero cuesta ver ese final cuando una sigue en pleno centro de la tormenta. Despliega las alas, Sinin.
Galen, ¿qué estás haciendo? Estamos en la cima de la montaña, Soma. Y solo hay sitio para uno. Reclamo para mí esta cumbre, Jarl Skona. Reclamo Cambridge. Eres una sabandija, Galen. Dejaste que la plaga sajona entrase en nuestro hogar. ¡Nos traicionaste! Tenía que ser así, Soma. Como el amanecer. Como las rutas de las aves. Cobarde. Has dejado morir a un inocente por ti. Compartíais la misma sangre y estaba a tu merced. ¿Cómo pudiste abandonar a tu familia tan rápido? La espesura de la sangre no conseguirá apartarme de mi destino. A esta canción solo le queda ya un verso. Mi destino es gobernar, el vuestro es morir. ¡Y lo haréis! El gran día siempre llega. ¡Es inútil enfrentarse a los dioses! ¡El destino es inmóvil! ¿Destino? Si agitas un avispero y te pica una avispa, eso no es destino. ¿Cómo? El precio por alguien tan vil es muy alto. Subí a lo alto de la montaña. Hasta mi destino. Tu visión te ubicaba en la cima de la montaña. Pero solo había espacio para una persona. Y esa persona soy yo. Soma, déjame gozar de la presencia de los dioses. Por favor. ¡Aún vives! ¡Benditos sean los dioses! ¡Birna, estás viva! Anda, pues no me ha matado Galen. No sería mi destino. Hay que llevarse a esta Drenger a los barcos. Volvemos a casa. Sus heridas son profundas, pero no supuran. Se curará. Tendría que haber adivinado que era Galen.
Si hubiese confiado en mi instinto, si lo hubiese hecho sola o lo hubiera desenmascarado antes. Galen nos engañó a todos. Era un gran mentiroso. Matamos al guerrero equivocado, Eivor. Una verdad terrible que solo sabe a ceniza. Pero no creas que te culpo. Yo tomé la decisión y yo levanté la espada. Ahora debo dar explicaciones a mi pueblo. El coste de la guerra es alto y a veces las victorias amargan. Pero has recuperado tu ciudad y Wigmund está muerto. Igual que la confianza de los míos. ¿Quién se va a fiar de mí si ni yo misma confío en mis amigos? Cuando pones tu fe en la palabra de alguien, esperas que los hechos estén a la altura. Pero esta vez no te ha salido bien. Tú lo has dicho. Nada bien. Gracias por estar a mi lado. Cuentas con mi brazo y mi juramento para las batallas venideras, Eivor del Clan del Cuervo. Bien, puede que un día los necesite. Parece que el viento me lleva de vuelta a Randvi. Debo darle la buena noticia. Hablaré con Hitham. Préstame tus ojos.
bien verte. Nos hemos aliado con los daneses de Cambridgeshire. Su Jarlscon Asoma nos ha prestado juramento. Bien hecho, Eivor. Estas victorias merecerán la pena. No todo ha ido según lo previsto. Han muerto buenas personas. Tenemos su lealtad, pero no su admiración. Lástima, pero tenemos lo que buscamos. Eivor, no sé si lo sabes. Alguien ha montado una tienda fuera. Un comerciante, creo. Cuando puedas, pregúntale qué ha venido a hacer. Parece que representa a un gremio mayor. ¿Los ojos del niño o eran los niños sin ojos? ¿Niños sin ojos? No, eso no puede ser. Mira, pregúntale tú.